Irugi kon nga ibasa dati problem of the day nga napadayawan nga may basa itang malem, aga po ni Blessy iti Nueva Vizcaya. Sagudahin nga rod ti surat ni Pagayam a Blessy. Dear Cousin, sagbay man ti amin kablawang ka itinaragsak ngal daw mo. Ti kastameten ti si Bubukel nga pamilyam di ta na MRC Studio. Kablawak pa digiti padak kadumdum nga kinagbibuya iti deti nga nalatak mo nga programa. No pay Jack impagarup wenno ni namnama nga may sa aktumet nga makapagsurat iti pakasaritaan na nagtaklinak gaputa at daanak iti parikot iti agdama kasinyong kayat ko launay iti pabalakadan kada kayo. Agdua-duak ngamin no ituloy ko pa'y ti panakikalaysak kini Eric nga kaayanayat ko. Tadyak sigurado kasinyong no timmamnay ngagpaiso ti panagayat ko kenkwana. Awan mo iti problema ken ni Eric iso na laeng tanagka naadaan na iti parikot iti pamilyana wenno iti pakaikamanga. Saan lang adag iti katugangak no digit pati ti kakaiso na kakabsat ni Eric. Makunak nga timmamnay ti panagayat ko ken Eric gaputa dayta ti masansan nga maramanak bayat iti panakidennak iti pamilyana iti probinsya iti Ifugao. Taga Ifugao ngamin ni Eric iso ti puon na ket nagamammo kami iti Baguio City tubuak mo iti Nueva Vizcaya. Ket kalpasan tinasurok makatawen nga relasyon mi kini Eric. Injayan ang ti panagkalay sami ureno jakpay namammo ti pamilyana ken saan na pay nga namammo ti pamilyak. Ngem sakbay nga niya maamok iti pamilyak. Inyam amuna umuna digiti naganak ken kuana. Takalpasan na iyam amok met kadagiti naganak kanyak ken ti pamilya. Nga tinagtulagan mi kasinyong makabulan nga agyan kami iti side ni Eric tapno masursurok kano ti kultura da digiti taga Ifugao. May asidig ko ti riknak kadagiti agbalin nga katugangak ken ti pamilyada. Awan ti problema ko na. Tadya awan mo tinarigat nga sorsorwen nga namnamaek iti ipapan ko iti pamilyana wenno iti side ni Eric. Agkaruba kami lang, agabay kami lang, agasidig kami lang ang probinsya, Biskaya, Ifugao. Anya ko maduma na kada kami kuna. Ngem deta tinagbiddo ta kasinyong tabayat ti kaadak iti sidong ti pamilya ni Eric. Dito'y nga napasarak ti rigat kasinyong dito'y nga narukod ti kinaanos ko kinaibtur ko. Gaputa sabsabali ti kultura ti pamilya ni Eric. Saan nga kas iti nakairuamak, saan nga kas iti nakasanayak wenno detay indakkelak nga amok nga panagbiag wenno kasasaad iti panagbiag ti maysa nga tao. Damok paylaan kasinyong nga makilanglang iti pamilya ni Eric. Nadilaw ko adagosen. Eric, oh, apikas to di sidain tayo. Ha? Ay,
Deta ti bagbagak kang kaidi. Ah, malagip mo hani. Sakbay ngay may ta dito ikat ko naking ka. Isaganam ti bagim. Ta sa bali ti makmakan dito ipugaw. Kumpara iti nakasanayam. When angim hani hanga kasto ti in-expect ko. Ha? Saan nga kasto ti impagarup ko nga sabsabali nga makan nga bagbagam. Oh, saan ka di nga sabsabali di kiti naidasar nga makan nga. Linuto mismo ni nanang. Nag-weird lang nga kitkitan. Agasam. Dati karna ti baboy. Baboy dito saan ka di? Wen, baboy data. Native nga baboy data. Hindi naman na tinuptupak. Nagdadakal di. Apeng kasta. Kasla o man lati kulay ta sabaw na. Kasla mariya kak nga mang sida. Kasta nga talaga. Nadalos ti pa nakaluto na deta, hani. Danumlaan ken asin, naipaburek, naipalok na yung deta karne na, mabalinin nga si Dan. Ala, ano Sam? Numaraman ang deta. May imasang kang tumatlaan. Ken, may ruwam kang tumatlaan. Ken, chay. Oh, urita adamot ti sa bali nga pagpilyam, no di mo kahit dito nadigwan nga karne. Padasim di nga duma. Sige, honey. Saan lang amin nga kasi tin-expect ko? Siyempre, tin-expect ko, di kiti, kas lang, anya, basta. Aklunek kasin yung nga kaday di nga gundaway kas lang naawanti ganas ko amangan, naperdi, nadadael ti appetite ko. Idi ramanak. Awan na pulos ti ramraman na kasin. Ibaga ni Eric nga na ikang kanumat iti asin. Angim awan mat pulos ti apgad na nga maramanak. Pasig mat nga natamnay amin nga naidasar nga sidaan kaday di nga rabii kasin nyo. Iso nga basit lang tinakan ko banag nga na nadlaw napansin dagiti naganak kini Eric. Nakita klata, nadlaw ko lata, nga kaslang sa bali, ti panagkita na kanya. Nang runa ti kakaiso na kabsat ni Eric. Nadlaw ko lata, no nanangig ko latan, no pa inyarasaas na laeng. Imbaga na nga nakararte akkano. Sa anak mo't ka na arte? Naarte ka di? Uri asin numot, nerwam ka iti gagangay nga luto, di iti nakasanayan tayo nga luto nga adobo. No kumababoy nga nadiguan ka, lauya, sinigang. No natin kat pinakbat. Wano inabraw. Isuda awan na pulos ti may makuna nga. Jak maawatan. Di da pa agpakbat na di da. Awan mati bugoong da. Kaday di nga rabi ikasin yung nagpanupanunutak. Honey. Sana bale. Ito rubigat. Impakadakmot kinitatang kinanang. Ngayon tayo ili. Tadamati mapantagatangan nga nasken. Nukayan mo. Dumagas tanto nga gumatang iti paborito nga
makan wenno sidaan. Talaga, honey? Adda ka di mo't laing paggatangan dito iti normal nga makan, normal nga sidaan? Saan nga kas digiti indasar ni nanang mo iti rabii? Ay itay rabi itatay ko naku na. Siyempre adda. Angem isu nga mi tinakairuaman datatang ken nanang. Talaga nga isunti namana da nga way ti panagluto iti sidaan. Kat naipasa-pasa iti generation to generation. Kat ni nanang isu mo tinakairuaman na. Ket apay di ta kadi kayat ti mangpadas ti sabali nga luto, handa kadi kayat nga agluto iti sabali, sorsorwen ti agluto iti dagiti agkakaimas nga makan. Kasla kuma adobo, o nilagang baka, nilagang baboy, sinigang. Narigan nga maisuro idan. Kung adyat nakairuaman dan, isu nga talaga ti raramidin da. Isu nga anusan talatan. Sa bagay, kung namot kanyak ni nanang gantatang, nuhan ko kayat ti sidaan, mabalin mo ka naman ti agluto iti kayat mo ang sidaan. Talaga? O apeng or di mo imbaga kanya ka nasapsapa ta nagluto ak kuma. Ket di namat ammo, di mimet ammo no di mo kayat. Wenno saan? Wenno baka laing mo kayat mo laing dati idasar ni nanang. Sa anak mo't nga na arte Eric. Pero nakita mo't itay, di ba? Nakita mo't tilangan digiti na idasar. Halos awan iti kakulay-kulay na. Kasla saan nga kanan ti tao? Malak no. Nagkomentar ka ti kasta, sigurado nga siyak ti makangeg. Narigat no mangeg datatang ken nanang. Uray ti kapsat ko. Datang or ti rigat na. Ay, umuna nga rabii mo nga aldaw ko pailaan. Maikawa ako. Anos lang dayta. Mayasidig mo tumalarik nam kadatatang ken nanang ken ti kapsat ko. May panggap iti makan. Ala sige. Bakto ken tatang ken nanang. Tagluto kan to ti sidaem. Kasta nga rod tinaramid ko kasinyong edi napan kami iti ili nga ayan di lugar da Eric. Pinagustuak mo ti bagik, ada nakitak nga karinderya, ket nanganak, talaga nga mabisbisina. Gimatangak met iti ilutok to nga sidaan. Dito no makaawid kami. Gimatangak siyempre, katigiti pagrekado, kas kumay iti patis, soy, betsin, magic sarap, sibuyas, pamienta, bawang, lasuna, kenda dumapay. Kaya di agawid kami kasinyong iti balay, iti pamilya ni Eric. Siyempre, mapangko ipan iti kusina dagiti ginatang ko nga usarektong kapagrekado. Nakita klatan ti panagkusilap ti ina ni Eric kasinyong nga kaslang nakatattadem ti panagkita na kanyak nga nasakit tinakam na nga nangipanak iti na dumaduma nga pagrekado iti luto iti kusina na nga paglutlutuan na. Nakita kalatan nga inarasaasan na ni Eric ket nagdabog nga imadayo. Imasitig ni Eric kanya ket kunana. Nasaysayat siguro hanino. Ijelatan silid ko wenno silid ta ti pangipanamdi kita ginatang ta. Ha? Aapay man. Ket dito ilata ko man tapno asid ti pangalaak no agluto ak tumadamdama iti sidaet. Kwa.
agtong paltalatan. Tingamin kahit ni nanang, ket saan ka no nga, malaukan ti anyaman nga pa, pagrekado ti makan, dito'y kusina na. Kasta aya, tikunak, tikunak man no, okay kan nanang mo nga agluto akti bukod ko nga si daan. Sana mo't nga imbaga, no na sana mo't inexpectar, nga aggatang ka iti nakadado nga pagrekado. Ano unay mo't daytan? Sige. Saan ka ko mga maluksaw? Alagat pilpilitik matirik na kasaan na maluksaw, Eric. Pero nagkasakit lang din na akim ko nga kasi nga kasasandak nga maaklon ti pamilyam. Kapulaan ta saan ko nga mairusok nga kanan deti idasarda. Mala, baliwak to ang kasarita ni nanan. Ang imita, agtungpal ka pailaan. Honey, abi saan nga gumidanda tatanggan nanang mo nga mangan? Stamot ni ading mo? Baka kaya da nga ramanan datin lutok nga afritada. Kwa. Umuna ka talata ka nga manganan. Ha? Kahit ko lang umangarod nga iparaman ka dakwada dati lutok, tabaring no magustuhan da. Saan da nga kayat? Ha? Anya ti kahit mo son, Eric? Saan da ka di kayat? Nga ramanan ka puta siyak tinagluto? Saan? Talaga nga saan da kayat nga? Agsida ka di kiti naraman wenno. Sobra ti asin na, sobra ti apgad na. Saan ba't nga sobra ti apgad na dito? Di ba? O raman naman. Oo, namo. Naramanak. Naimas. Oo. Sakto lang, di ba? Wen, nirwam da kami ni tinatamnay. Anya? Nag-effort takpay nga, kinaadok tinagluto iti si daan tabarin ko na. No magustuhan da, nang runa kini ading mo. Baring no may ayo tirik na no makaraman iti sabsabali nga raman. Iti sabali nga si daan. Inimas ko, pay nga ron tinagluto, honey. Ay, nanarigat mo nga maparaman ida. Iti luto nga saan da nga nakairwaman. Kahit ko sawa, no si ka nairwam ka iti naraman, isuda, nairwam damot iti natamnay. Anya, mataytan. Ibusin talata da ito yan. Tapos marunodan tumot na mangan. Saan? Ha? Naawanan na ko ni Tiganas. Si kalatan ti mangibus. No kayat mo. Eric. Honey. Honey, kamadam. Honey? Agsangsangit ka ka di? Oh, agsangsangit ka. Abay. Gapo ka di. Gapo ka di kada tatangkat nanang? Gapo ka di kini ading ko? Ha? Kuangaan? Mailiwak lang iti balay. So nga, malagip ko lang tatangkat nanang ko. Agpudo ka man kanyak, honey. Marigatan ka kaditi, kasasaad mo dito eh. Uri no saan mo nga ipagkakanyak? Amok ka marigatan ka. Kaputasaan ka ng erwam iti kasto nga panagbiag. At dati dito bantay. Saan mo nga makandig iti kahit mo nga makan, nga awan ti panpanunutin nga,
Sawin da tatangkin nanang. Diyan namin among kastigayan. Kastigayan ti. Kastigayan ti kultura da. Angin siya. Natanggap naman. Naawat dan nga. Nirwama ko niti biyag di syudad. Tanagadala kiti Bagyo. Kit isumatin ti nakabiro ka kiti trabaho. Nga isumatin nagamamon ta. Nagasam, sika nga taga Biskaya, siya nga taga Ipugaw. Nag-meet tayo jay Benguet, ija Bagyo. No lakid yan anusan ta, honey. Maaklon ta kang tumadlaan. Meruam kang tumadlaan. Kasano nga rod no saan, Eric? Kasano saan kung sana ka mairuam iti kas na panagbihan. Kasano no saan kung tupulos nga mairusok ti agsida ka digiti ilot-luto ni nanang mo. Kasano no ibaganan to kanya nga sursurwag mo ti agluto iti kasyay. Nga isunton ti masansan nga ilutok. Isunton ti ilutok ken idasar ko nga kanento ti agbali nga pamilyata. Sa ago kaya, Eric. Nairuamak iti agkakaimas nga luto. Taamumot na istorya ken kan nga naling agluto ni tatang ko. Uri ni nanang ko nga nalalaing ni tatang ko. Nga nakalalay nga agara agusar iti betsin. No saan nga betsin, magic sarap. Nga ikan na lang din ti magic sarap adan to peti nor cubes na. Ngem ditoy, handa ngamin nga gusto usar ti kasta. Uwan amok. Ay na, makita ka di kusina. Asin laeng. Sibuyas, awan pa'y bawang, awan pa'y makita kalaya. Ay adalaya, ngem pamienta awan. Patis awan, bugoong awan. Diyak amuno kasanuda nga. Kasanuda nga makaluto. Iti kasi laeng nga, Ricardo da. Naruam da nga rudan. Isot na kasanayan dan. Isot na pamana di kiti mununa nga henerasyon. Kat narigad na nga mabaliwan. Apay, nung natamnay ka diti, luto ni nanang ko. Kahit nakadisawin ka, tumamnay mo't ti panagayat mo kanya. Honey, mamati ak nga. Maaklon da kang tumatlaang ti pamilya. No laki di sursurong laing nga. I-adjust, ibagay ti bagim katakwada. Saan ba't nga totally? Kahit ko sawen, dati sursurwem nga agsidamat ka digiti ilutluto ni nanang. Kasano nga rin dyan mairusok, Eric? Legit point ko. Padasim lang. Pinadas ko nga rin, di ba? Kas agbaliktad ti sikmura, agbaliktad ti tiyan ko. Ang tiraman na dati digo ti tinadiguan nga baboy. Kas nagdigusan lang baboy. Saan mo't anak araw kamat nagburek mo't day dyan. Kasano nga rin na siya tupulos pasursuro nga agsida ka digiti luto ni nanang mo. Isungarod nga patasem. Makabulan kamat dito eh. Manual da mo pa ilaang. Makajak pa hindi kayan di wa. Makabulan Eric. Panagrig na kitakapsutak kung tabas basit lang di makan ko. Jakmot kahit nga inaldawak ngagluto iti si daag nga.
nga si siyak tula, uno dadatan tula, yung tagsitsida. Ta, tamok nga nasakit tinakam da kanya. Ngaging ka itakit, jak pa'y, ala, stunan. May ka dito ita. May ka dito ita. Para manang ka iti, sabsabali nga imas. Di mo kaya tinatamnay. Di, para manang ka iti, nakanananam, nakaimimas, nakasamsamit, nga panagayat ko. Mary. Promise, tuno batang ko, batang mo ti pamilyak, amang bisita kin ka, amang talaga nga, pagluto ekto ni tatang ko, di agkakaimas nga makan. Talaga bumawi ako. Dito ka talaga nga siya kaya. Kaya't mo ka di naapgad. Kaya siyempre, natamnay gayam, di kiti makan dito. Kahit ko tinaapgad. Kahit ko tinaraman. Oh. Ano data? Data mo, junjun mo, tipagpa. Isarsarang mo kanya. Okay, Dwayne. Saan ka di ka naapgad da ito eh? Tilada ko. Diba? Kung nam ididamom nga napadasan, hindi padasan, damom nga naramanan ko, naapgad ko nam. Oh, idi, unadan naapgad at naglingling at kan sa idi ka da. Ketwen, naapgad da ita. Alam. Uri no kaskasano kasin yung talagang maparagsak nakmet ni Eric. Iso nga uri no kasanot, liday ko, nga dayoak iti pamilya, nga dak iti pamilya ni Eric, nga sabsabali ti kultura da. Kat talaga nga marigatanak nga mangibagay ti bagik, mangiyadjas ti bagik kadakwada. Em tunggal romansaen nak ni Eric ket kaslang panagriknak ket adda ket isabali nga lubong nga dagda kami laeng ken Eric ti agyan nga amin na banag ket naimas awan na pulos tinatamnay no di ket nananam naganas nasamit ti amin nga maramanam bayat nga agraip dagiti bagimi makarik na kami met iti na isang sangayan nga kuryente nga agkarayam iti uno iti kaunggan mi ket marik nami ti saan na may ladawan nga rikna ganas kinimnas nang runa lang nga roden no agmay-maysan dagiti bagimi ipatpatig ka unay-unay. Blessy, honey. Ipatpatig kamit unay-unay, Eric. Honey. Sabi ko, ma, taurin og dumay ti kultura dagiti pamilyata. Awan to ti agbaliw ka tata. Kasabi ko, mata, aramidan ti amin. Aramidin ti amin. Tapno, agsaya to, ti langin-langin ti tunggal maysa, ti pamilyata, agkamayet to kuma, agkasundo, katunusan to kuma, o rino agduma ti kultura. Sabi ko ma, tawanin ti sabali nga kahit kung agbaling nga katakunay na ititong pagbiag ko, no di si kalaeng, Blessy.
Sabi ko, ma, tasaan kanto agbaliw, Eric. Nga uri no, gasto nga marigatan na. Nga mangyadjust ti bagay iti pamilyam. Shhh, kayam dayta. Kayam dayta. Oh, Blessy. Oh, Eric. Blessy. Eric. Oh, Blessy. Oh, oh, Blessy. Eric. Ah, oh, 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 Eric. Oh, oh, Eric. Awa na pulos tinatamnay ken ka, Eric. Pasig nga nagdanam. Nagimas. Blessy. Ditan, mapanin. Ha? Mapanin ako. Sige, agad-dantan. Agad-dantan nga tumayog. Agad-dantan nga mapan. Magtupar iti kang hatuan na langit. I love you. I love you so much, Blessy. I love you so much too, Eric. Blessy, ay, da kayo gayam nanang. Nakita ka ron nga da ka dito eh. Amom ka di nga glutluto ak iti special nga recipe wenno special nga makan dito'y Ifugao. Dati ka tradisyonal nga kankanan dagiti taga dito eh. Kastamutan ka dagiti maikaman. Anya ka di data nga makan nanang. Ramanam. Nadigwan nga karne dito eh. Ay, apigas nga nangisit ti karne na nanang. Di ka di pa nakakita no nakaraman iti gastoy nga karne? Karne ka di ti baboy data? Ramanam, nasasayat siguro na ramanam. Tapno mapadasam, no maramanam, timakon ko na nga etag. Etag? Yes. Etag. Aping kastiti langan iti karne na nanang. Ramanam ngamin, naimas da ito, Blessy. Daydaywan pa dagiti taga sabali nga lugar, dito nga putahe, dito nga sidaan, dito nga makan. Ngayon, api nga kastiti karne na. Gaputan na bayag nga nakapalag, una na ibilag ti karne na. Ay, kasla ka digiti may bilbilag no ko nga makikita nga karne, dito. Yes, one, kasjay. Ay, dito nakitak idi na minsan nanang nga. Iggasin pa nga karne? Ada ka din nakita mga iggas na? Kit mo sa nanang iso dito eh. Dinigwan nyo dito itag? Itag na ko na yun? Rama na mga min, Blessy. Saan nga gaputa ka? Study lang nga na. Kat saan nga naimas? Ramanam. Apay. Apay ka sa tiangot na, nanang. Apay. Agbeso ka di?
Agawid ako itulong nak no samo kay ti sumol kanya. Itulong nak latan ni pagluganak. Nga agawid ni Jen Biskaya. Ha? Aapay. Pundo ka di timbagan nga. Pinagsawsawan na kanina nang. Nakararte ka no. Siya ka no laeng ti. Nagkadkad kan kwa na nga. Nga mga raman dahil linuto na nga. Nadiguan nga ka. Karne nga gigasan. Oh. Dati itag. Nagbangsin. Ninya sinig na kanyang nagbangsin. Sana pala ibaraman kanya. Kangailaang ang agduluag. Talagang agbaliktad na sigmurag. Ito'y maagot ko. Kat ibaga naman din nga. Sa anak ko nung nga ikari nga may ikamang ka na kayo. Kanako na. Sa anak ka nung nga ikari para ka. Panakararte ka no. Api ka nung mo, Maria ka. Idinto nga isudagat. Yung kadakalandan dinagsinsida. Kanya nagarte maramidag kansan ka man ka na. Anak maninirom na. Napagsigman ka talaga. Ha. Maawatan ka. Ang apinaskin ka di nga. Agawid ka. Anya pangarap mo ti Serbina. Nung kasta nga sandag nga maawat ti pamilya. Nung sandag nga maaklon. Nung sandag maaklon ti kinataok. Anya pala ti Serbina nga dag dito eh. No talaga nga napatigak ka. Saan nakapilitin mo, Eric? Saan nakapilitin? Nga agsida ka nagitisidsidaan ti pamilyam. Saan nga dati panang disrespect ka dakwa dagit talaga nga jak kabailan. Blessy. Uray kumamit. Uray kumamit ng ramanak sa kabasit. Amo ka di may ilaban di. Dati point ko, dati kahit kumit nga mapasamag. Mabalinmat nga pakisamag, ida. Mabalinmat nga magkisiningin na kadakwada nga saan na kahit asawin. Kat sidaag na kitisid sidaan na. Eric. Ang mga noos to din na anak mo. Ha? Anya ti kahit mo sawin, Blessy. Honey. Ang mga nusaan nga datat na ikari. I'm sorry. Ngam saan ko naskin nga baliwan ti bagik ti kinatawag. Tapno laeng maaklundak ti may nga tao. Tapno laeng maaklundak ti pamilya. Honey, no talagang maaklundak, aklunindak, no sa sinuak. Itulog na kon. Nagawidak nga rod ka sinyong kat nagbati ni Eric. Nagsangsangit ak. Bayat iti panagawid ko. Kaya di makaawid ak. Nagsangsangit ak kadag iti naganak kanya. Kaya rin bagak kadakwada tinagbalin nga kasasaad ko. Itis sidong ti pamilya ni Eric. Nagsakit pa itinakim ko nga. Nagbati ni Eric tanam na maik ko bakit sumurot kanya. Ilaban na kumamat ti ayan-ayat mi. Ilaban na kiti pamilya na. Anim saan? Inlutuan nak ni tatang ti agkakaimas kasi daan kaday di nga gundaway kasin yung
aggar arubos dagiti luwag nga mangmangan nga mangnananam tinaimas nga luto ni tatang. Nga ibagbagang na ito'y ate si daan. Saan nga kasla ka di kitay nagbabangsit. Kalpasan di makalawas imay ni Eric kasinyong angem ko nakken kuana. Aping inuray mo pailaing ti makalawas, Eric. Pinadas ko ang kinasarita tatatang kinanang. Naibagbagam nga jak inlaban ti ayan eta. Nagbidot ka. Nagbati agtap no makasaritak ida. Apay. Mabuteng ka, nga ilaksid na ka. Gapulaeng ta. Saan mo nga sinurot ti kayad na nga baliwan ti kinatao. Nga agbalinak matakas kadakwada. Saan? Nagbati tapno adagundaway ko nga magkasarita kadakwada. Tapno agbaliw ti panunod da. Tapno saan da ka nga pilitin nga baliwam ti bagin. Nga sursurwem dagiti sursurwem nga agsida ka dagiti tradisyonal nga sitsidaen dagiti kaskada kami. I'm sorry, Eric. Ngayon nasakit pala ti amin. Ikan na kumapalaing ti oras kong agpanupanunat. No talaga nga saan dak nga maaklon ti pamilya. Amang ano saan nga talaga nga tatat na ikari. Hangga ko mangagsaot ti kastahan eh. I'm sorry, Eric. Ngayon, I'm calling off the wedding, ha? Hanya? Kahit mo kadisawin, kahit makiwin naswas kan kanya. Not totally. Saan nga totally nga makiwin naswas aking ka? Ngayon saan ka sigurado no makikalay sa aking ka? At na posibilidad na ngagbaliw. No lakid di. At na pagbaliwan ti trato ti pamilyam kanyak. Bless you, honey. Araramidag mo ti amin. Angim no, kayat mo, nga ituloy ta ti ayat ta. Nga uray no awan ti pamilyam. Kanya. Ta sigurado nga no ipilit mo ti kalay sa kanya. Nga saan da nga mapagbalbaliw ti kinatao. Amang ano ilaksid na ka. Isungorot nga tinulong ta kuma. Nga mamagbalbaliw kadakwada. Inaramid kun ti amin. Ngim talaga nga jak kaya. Jak kaya nga agbalin nga kas kadakwada. Isong ano, kaya't mo nga matuloy ti kalay sata, Eric. Isuda ti agad jas. Saan ka di nga siyak? Kaday di nga imbaga kini Eric hasinyong kasla nagpanupanunot nga kunak no kayat na nga matuloy ti kalay sami saan nga siyak ti agad jas iti pamilyana no di ket isudat agad jas kanya. Every other day mo ten nga agchat kanya saan nga kasla idin nga everyday masansan nga agtawag agchat every other day mo ten nga makalagip kumusta kan, nangan kan. Sumong batak mat sagpaminsan angem saan ko nga kumustaen isuna. Makamula ta isunan. Numan saan nga da kami kini Eric tiag katuluyan. Awan met siguro ti nasakit abakran ko, nasakit anakem ko. Tabaka no saan kami ito wala nga naragsak, no ipilit mi, nga didakmat gayam maaklon ti pamilyana. Dahil ito di pa kabuklan, di pa kasarita ka sinyong, nga gapulayang iti
pamati wenno kultura, tradisyon, ti pamilya, ti lalaki nga inayat ko, ket saan madlang da kami, wenno saan kami madlang nga naragsak, saan kami madlang nga nagtungpal. No pay saan pay nga final, awan met pay ti kasukat ni Eric iti biyag ko. Jak met pay may baga nga insarakon, inrekap kon ti ruangan ti pusok para kini Eric. No bilang laeng ta maaklundak tumalat pamilya na nga saan dak nga pilitin nga agbaliw nga mga rakop ti kultura da ken mga ramid kadigiti aramidin da. Lakit adamat posibilidad na aging gaita awamot pa iti sign nga kasjay. Rumbeng kadi nga ag-move on akon ket pasangbayag ti baro nga ayat no pay nabiit pay nga napasamak ti amin kasinyong. Kasla marikriknak nga minen nga timmamnay ti langen-langen mi kini Eric. Timmamnay ti panagayat ko kenkwanan ket madlaw ko nga timmamnay meten ti panagayat na kanya. Anyat aramidek balakadan dakman kasin pangasiyo. Ket sabi ko man nakaibatit adal liwliwaken pagsarmingan ti biag dito nga surat ko kadagiti amin nga nagdengeg kinabuya. More power to your program kasin. Ket yun akong ti agyaman kadagiti makayat ti balakad kinagyaman aking ka ti anos ken laing mo nga nang nibasa ng biag dito nga surat ko. God bless everyone. Toy ag problema apagayam mo. Blessy iti Nueva Vizcaya.